babukeli emakhaya ndiyabulisa ubulelane Mapokela silapha ke eZukhali Media sishicilele enye ye-episode yethu namhlanje ke sawuthetha ke nge-marriage. Ingaba umtshato kweli xesha siphila kulo ingaba uxabisekile na? Ngoba ndithe nojonga nafumanisa kubana eli xesha siphila kulo alisafani nela xesha lootata bethu noomama bethu apho bona babehlulwa kukufa emtshatweni. Kweli xesha siphila kulo lixesha elinzima kakhulu. Kodwa ke apha eceleni kwam ke ndinegqiyazana ke bathi ke ngusesethu uzandibulisa ke kodwa ngale mina namhlanje sicela ubulisa abantu abasibukele ngale mina namhlanje. Mamelweni babukele emakhaya lo lapha phambi kwenu ngusesethu Kinzela from Zukhali Media Productions. As basayitshilo kuMr Mapokela uba namhlanje uthetha uba ingaba umtshato iseyinto exatyisiweyo na kule generation yethu. Okay ke sisi mhlambi ke kule topic yethu maniqale ndithethe mna ndithi kweli xesha siphila kulo umtshato awusenayo ivelu Nangoku kuba kweli xesha siphila kulo omnye wena sesethu utshatela for i-status. Omnye ezibhlungu izinto ezenzekayo. Omnye utshatela kubana masihle mhlambi uphuma kwikhaya le ingathatha intweni sefuna lanto ukubana lo muntu ngumuntu osezintweni ufuna lanto we can't run away. Funeka sizithethe inyaniso namhlanje nalanto ithi omnye ufuna uvile lo bhuti kwaMapokela ngumuntu osezintweni akuba uyandithanda ufuna uzuza yebona ne meaning that there is no love. Awusekuthando ngoku kule mihla siphila kulo and ke ngokuthi ke ngokulonto leyo xa lungekho uthando kuzokwenzeka ntoni ke ngolomtshato wabantu. And I feel like abantu ba enjoy la mini yomtshato, like the wedding, not i-marriage yonke. Kumnandi ngala mini kutshatwa ngayo eza photo intoni just for abantu babone, and then xa kufika emtshatweni abantu abayazi ba what's the meaning of umtshato. And I believe before ungene emtshatweni zikhona izinto kuthiwa zi-counseling before ungene emtshatweni. Abantu abaninzi bazihamba ezazinto kodwa ufumanise kubana ekuhambeni kwethuba babanengxaki. Ingaba kusube kutheni mhlambi olwakho ulwazi ngokucinga mhlambi ngokubona ngoko-observer kwakho wena sesethu? Mna xa ndicinga is that le nto bendithethe yoba abantu I feel like ba-enjoya laa nto yoba bayatshata ngalaa mini kutshatwa ngayo. Ukhona laa mtshato umkhulu utheni but xa befika ngaphakathi emtshatweni abayazi uba zizinto ebekufuneka bazenze uba ziyintoni. Because kuyafumaniseka uba uthi utshatile but umyeni wakho uzaba busy emacaleni wakhe, and I feel like yenziwe into enormal ngoku leba hayi wethu amadoda asoloko esenza izinto so as long as wena ungumfazi so wena funeke ngoku unyamezele loo nto. Not saying uba abafazi abayenzi but ke sendithethela ngale majority yenzekayo because umzekelo khona laa video ibitrend apha ku-TikTok khona umfazi obhaqe islip se-18,300 emotweni yomyeni wakhe uthenge isihlangu kwaGucci of which yena akanazo zasihlangu. So uyambuza uba hayibo ziphi ezi zihlangu, and then umyeni wakhe uyathula and then uyaphendula uba ignoring me as usual. Yaba uyenze inormality uba uhleli ignora wenza u-A, B, C and D but still uzam-ignora. Uyi-accept loo nto of which that is wrong. So nje into zomtshato nje kule mihla So wena uyakhuthaza uba abantu batshate though kukho ezingxaki and ke ngoku ezingxaki zingalungiseka if ezisibini abantu batshatayo bangena emtshatweni bangaloyal. Mna umtshato ayonto endiyikhuthazayo ebantwini kule mihla. Hayi bunjani? Hayi because abantu bayatshata ogqiba umuntu abe busy ecaleni. What's the use? And yenziwe into normal kule generation yethu uba noba utshatile uyayazi indoda yakho soze izokwenza izinto ecaleni usatshatela. Mphulaphula ekhaya ngulo mcimbi lo wanamhlanje ngumcimbi onzima kakhulu. I think ke ngoku iza kule nto bana amaxesha esiphila kuwo ngoku
awasafani nakuqala la ndithi izinto abantu abazenzayo azikho normal. And I don't understand why this generation is better kangaka, because nyani as bawusitsho abantu they enjoy on the day yomtshato bana kuze abantu bebonisa iya kulanto bekhe ndayithetha apha eqaleni ndathi abantu abaninzi nje bebengena emitshatweni njena abatshateli kuba umuntu emthanda lo muntu. Omnye ungena emtshatweni kuba enenjongo ezithile, unemishini yakhe, une-agenda yakhe, uyayiva ne. So that's why ke ngoku imitshato emininzi fanele kubana kuyadivorcwa, uvuthwa indoda idubule umfazi, yadubula abantwana, yagqiba yazidubula yona, uyayibona ne. But kule yokubulala mna I don't encourage. Xa ngaba umzekelo umfazi wakho uyakutshitela wenza into ezifana, yabona thina bras sizenza into ezifana siyachita, but nxa ingumfazi otshitayo asikwazi uyamkela loo nto leyo, uyayiva. That's the problem. Yeah, ma. Nine double standards ingxakini. Nine double standards. Yeah, I think it's a problematic, uyayiva ne. And ke ngoku siyaqhubekeka sile generation bana singena emitshatweni kuba sikholisa nabazali kuba for status, yabona. Ngena emtshatweni ube ready, because xa ungenele emtshatweni there is no turning back, uyayiva ne. Because ngoku kule mihla siphila umuntu uyatshata kulo nyaka, after 8 months, after 2 years, in 2 years kuyadivorce, uyayiva ne. Meaning that nyani iya kulanto bani abantu abangeni emtshatweni kuba benothando, bangena emtshatweni kuba benemishini ethile, whether indoda, whether ngumfazi, intombi enemishini ethile apha kule ndoda, uyayiva ne. So itlonto leyo esiba usitsho ke nyani ingxaki engaphezulu, esibanzisho ingxaki problematic, because as ixesha lihamba izinto ziye ziba worse. And ke ngoku ithi iBhayibhile funeke uThixo wa creator umfazi, ne. Then ke ngoku wa creator nendoda, wayesenzela ntoni indoda ingabi nasithukuthezi, uyabona ne. And ithi iBhayibhile yathi qhamani nande, because xa ungena emtshatweni masufune kube nabantwana, uyayiva ne. So meaning that ke ngoku xa kukho ingxaki emitshatweni sibona le ngxaki ingaze ilungiseke. Hayi, andinalithemba. Kudala sibona abantu abatshatileyo for iminyaka, umuntu unyamezela, umyeni wakhe uyaziwa ngumuntu wonke uba hayi ulapha nje, ulapha phandle, but unyamezele since engumfazi. Unalaa nto yoba hayi at least ubuyela kum. What is that? Remember ke ukhumbule ke kukhona nezigulo, izifo ezikhoyo kweli xesha siphila kulo. That's a problem, because umzekelo uzophathela umfazi wakhe ohleli pha endlini umphathele isifo, uyayiva ne. Hey, it's a challenge. And ke ngoku akusekho nyani man, even nangoku nakwi-parents inyani ayikho nto zakuthi ndibone kule nto ndiyithetha ndisithi akusekho nyani kubantu abadala. I'm sorry uba ndiyibeke hlobo kanti ndiyirodi. I was watching apha kwezinto ze-social media ne, lo tata kuxheliwe kusebuhlanti ne. Kudala ke xa uyindoda awungeni ebuhlanti unxibe ushoti ongaka, unxibe ushoti ne, unxibe ushoti lo tata lo ndimjongile. Nanento ethi ngabantu banemali, because kudala usithi uba ungena ebuhlanti funeka ube nebhatyi, noba uye emzini umzekelo kuswelekiwe awunoya emzini unxibe ushoti, funeka ube nento oyityathayo, uyabona ne. But kweli xesha siphila kulo uba uyaqaphela, let's say nezumzekelo lento endithethayo, le topic ndithetha iyangena kule topic buza ngoba, because izinto ngoku esizenzayo soyiki jonga emitshatweni. Umuntu uyakwazi uba eziba ndisitsho uba umuntu uzawutshata kule nyanga, after 6 months uyohlukana, akanala nto uba ehlazo abantu ifamily yam ndizoyihlazisa, uyayiva ne. Abantu ngoku abasoyiki. Ndiqaphele le nto ubana lo tata lona ungene ebuhlanti unxibe ushoti, ndafumaniseka uba okay ngaba bhuti banemali, kubona bani buhlobo umuntu oyi-DG department unemali ethile ndikuvuwa ngaye. Ndathi inyani ayikho kwabantu badala, Bamyeka njani angene? uyayiva ne. And ke ngoku zonke ezi zinto ziyingxaki ziqala phi kwezinto zincinci zingahoywanga, uyabona ne. And eza nto laa nto incinci ke ngoku ezixesha lihamba iye ikhula because iyekwe ngaba bantu badala, uyayibona ne. So laa ndithi ke ngoku nyani eli xesha siphila kulo, I'm very worried. Ndisitsho nje nam andikatshati and ixesha liyahamba.
Lo mbuzo wakho undibuza wona ophucukile futhi ke ndiyawuthanda uyabona ne into nayo andinayo impendulo yokuphendula apha phambi kwezikhamera uyabona ne wona umbuzo wakho umhle wona nyani ndicela ubuza ikhona nje mhlawumbi candidate well ikhona i-candidate but ufanele ngibana ezimpawu zithile anifuna uzichaza mbukele ekhaya uyaqonda masana anifuna icacisa khona into ezithile enqoma lo muntu lona uyabona ne enqoma because uba ukhethile yeah, there's no turning back that's why abantu abaninzi bechishiliza nje kuyibona inkomo nxa kuthiwa mayingenela edipini amadoda amaninzi ayachishiliza ufuna ungena ubona uba ixesha liyahamba lona nanga mfuneke ephumile emakhala uyayiqonda ne so la ndithi ixesha lona liyahamba and ke ndithe nojonga nafumanise kubana kwabakhulu bethu abangaphambili apha kuthi uma uze ba ehondini ungena emshadweni uyaqonda ne umbona uthethe emvana phambili ukubona umuntu esizilwimi ochamela caparable sheboren kom hey ithina lento lena madoda uyayiva ne so ngizama ukuthi nyani ke ixesha esiphila kulo lixesha lenzima iphinde nina abantu babhinqileyo ningabantu be-material things nina if indoda ayidrive imoto ne if indoda ikhwela iphela anibelieve kulaa ndoda nifuna laa ndoda ihamba nge-odi okanye ngepolo uyabona ke umuntu ohamba ngepolo uzombona namhlanje amalinda uzombona kwanamhlanje umbone Quick umbone eVincent umbone Southernwood ngemini 1 yayiva ne la ndithi nina abanye benu not nonke shem not bonke not nonke abanye benu bathanda abantu abanezinto is dangerous land isingase ukhule nomuntu wakho uyayiva ne umzekelo udibe nomuntu wakho hamba ngenyawo uyabona uthi ni supportane iphilanto yakudala webaba umuntu bawungenile emtchatweni unalanto bana ndifuna indoda yami sikhule kunye uyabona like mina I'm a hustler ne I'm a hustler mna ndifuna uxela ngoku mna if ningena emtchatweni mna the person ozongena nami emtchatweni kufanele nhlana yapha phansi ndimbonise who am I indlela endiphila ngayo nenza ntoni mina ingaba uzoyamkela le ndlela ndiphila ngayo ingxaki siyabona nto ithethayo it's very tricky ne because umuntu uyakwazi ufika ne engenazo izinto uthi uyayihustlisha naye niyaphanda nisurround nobabili ndithi zipop izinto zakho uzamshiya mos uzofumana abangcono bakla league yakho xa izinto zakho uyaxhomekeka most of the times it's always like that ndiyayiqonda most of the time but kuyaxhomekeka ubana ungabona ingqondo nalo muntu so ke kulo most of the times why should I take a risk mna ndiye emntwini ongenazinto whereas deny option yalo sendifike nazo izinto what if lona ngakudamba ehambeni kwethuba ombi lona unezinto at least izinto bezikhona nobu ndidampile bezikhona izinto kunoba ndidantshe ngulo ebengenazinto ndahlala naye ogqiba xa inezinto wafumana omnye ngcono ndidampe ngulo ebenezinto bendizibona izinto zilapha hey inzima le topic yanamhlanje andifuna uphosisa iyangiqhiyazisa kwamna I so wish abantu abaninzi ezibaba zababebona ke le podcast bangakhomenta sibone and then sive ke nabanye abantu banabathini ezabo is views uyabona ne yes yeah izaba khona ke ne highlights zayo phaya ke ku social media and then ke ungasubscribe phaya ku Zikhali Media Production Company phaya ke ku YouTube well afuna banamazi ke ngokugqibela ufuna wathetha phaya ke kubabukeli emakhaya then sivale into endifuna uyithetha kubabukeli emakhaya kuba kuzo zonke izinto ezinegative about umtshato and all kodwa umtshato wona into enhle very much and I feel like sonke siyafuna utshata umzekelo nami ndiyafuna utshata in as much as ba kukhona zonke izinto ezenzekayo kodwa nami one day ndiyafuna ikhona candidate sema kodwa umtshato nami ndiyafuna so ingaske mani abantu
bawuvaluishe umtshato yabo, because zininzi izinto ezenzekayo kubantu abatshatileyo, especially right now ku-social media. Yeyi, kuningi, but ke just ukuba umntu afumane lo mntu orayithi ke ish. Hey, papa, yini bokele emakhaya? Enkosi Mukele ekhaya.